Aphrangsi radio karju arat an aphan sitame neli ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini kachingki chethan ponji alamthe athepi lake agency mate insurance aputhak kachethan ponji aphansi nelitum bor-i ponlo, lasi kabor-i ateng pen non kapachun ponji aphan pura inut agency keklem abangphu alangli Dharam Sing Kro alangliphan chopha pangjang ponlo. Kachopha ateng pensi alangli sitame non dak ilitum Akashvani Diphu asahem studio arlo microphone athengno alongsi dolo. Lasi akehai nangliphan aphrangsi Akashvani Diphu ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajir-iklo akehai. Neli ahin pen kepha pon apot nanglitum aphan suri suri akero kardom pajir ponlo. Kardom. Chorolo akehai. Tangte pini ilitum kachingki chethanji alamthe athepi abangke neli jonglo agency mate insurance aputhaksi ilitum kachingki pedo ponpo, lasi aphrangsi nangliphan karju kangtung alamthe ke lapulo akehai. Agency puke kopi aphansi kepudamlo lapen agency keklemji aphan ke kopusonlo akehai? Agency puke lake isi amen pusi irponlo. Je agency ke lake itum insurance along ke ladak choklemdun atum aphan ke la product kejor atum aphan abangke agency pusi puponlo. Oh. Lake private atum sector along ta agency pusi pupon, ba itum la LIC along ta agency pusi puponlo. La product kejor atum aphan abangke. Oh. Pini abangke insurance along ta agency pusi puponlo, ba kaprek kaprek company atum along ta lason agency pusi pupon titi. Neli chinidun ateng ke. Lason thakthaksi India along penang an company do. Pini lahai private company atum along la ajat product hormu kejor mokha atum aphan ta agency pusi puponpon. Thik lason thakthaksi la insurance a-company ba insurance organization ba insurance a-department along jitu laso keklem kechodamdun atum aphan ta agency pusi irponlo. Tangte nangliphan puthot arjuthulang, nangli ke insurance along agency si keklem. Tangte la insurance along agency keklemdun longji aphan ke kopusonsi klem nangpo akehai? Kechengsi abangke insurance akam klemdunji pulote, kechengsi abangke certificate abangke itum abangke qualification abangke class 10 pass nangji. Lapen ke la abangke ako agency ke kelongdunji aphan ke itum online apply nangji. Oh. Laso online apply abangke, la abangke itum non LIC office along nelitum development officer atum do, DO pusi pulo. Dak DO ke do, dak penang an pini ma Diphu branch along ta bangkep bak do. So atum majok aphansi matame dak dam pen, chingki dam pen, ilitum si contact dam pen, DO aphan contact si, DO aphansi chingki nangpo, bang DO abangke document nanghangpo, lapen abangke alang abangke online nang apply pidunpo, anke ladak online pen laso apply tangdet pen aphilo pulote ilitum abangke, anke exam tokji aphan itum avarsai chelongpo. Lalo. Tangte la agency kachepalongji aphan ke online exam sitame pidun nangpo. Online form fill up dunsi exam pidun nangpo. Kalang. Labangso exam pidundet aphi mate nangli exam tokdundet pen nangliphan ingvai pondet aphi abangke kopuson lang ko keklem thu nangji akehai? Non labanglo exam tokdundet abangke dak abangke exam abangke ketok nangji system abangke ladak ke exam along abangke 50 marks doji. Lapen ke pass mark abangke 15 marks doji. Oh. Lasi lake MCQ, objective type question si piji, MCQ, lasi laso MCQ si question abangke piponpo, lasi ladak abangke itum abangke chepapass dunji aphan abangke itum ke 15 marks nangpo. Laso 15 marks ilitum longdundet pen philo pulote itum aphan ke IRDAI pen itum aphan ke license nangpiponpo. Oh. Laso ilitum abangke license longlo pulote ilitum abangke ke LIC a-product abangke itum jorpon longpo. Oh. Tangte la exam abang mate satlang undet aphi abangke license tame nangpipo. Lapen ke non nangli keklem LIC along ladak kopima product kedo-an sitame nanglitum jor longpo. Jor longpo. Tangte labangso license abangke ningkan ko-an aphansi nangkepilo akehai, lapen ke nanglitum la LIC pen akaprek atum sitame lason thakthak lo ma? Mate labangso license ke ekai arjon sitame choklem-i un ma? Lalo laso a-license la IRDA pen nangpidet pen ban abangke laso license pen itum product abang itum jorpon longpo. Monit along dam pen. Lasi laso agency ke labangke validity abang avelo. Labang ke itum ke lifetime lo, mane a-retirement avelo lake laso agency abang ke. Sakuri klemdun ason la 60 years aphi lo pute retire po anpar ke klem longlelo. Pu lason abang ke dak albong abang ke avelo. Nangli mane klem thektik an abang ke mane klem longlo. Lapuson lo jo. Labang ke mane a-terms abang ke lake lapusi fix pu avelo lake. Oh, mepik anlo ke nangli than paklar pon apot. La LIC ta mane, LIC ta itum government do pen private do. Non la chethan ta ma private insurance ta do, non la government insurance ta do. Non labang ke non nelitum along abang ke, non neli klemdun along abang ke, labang ke Life Insurance Corporation of India pusi pulo. Labang ke laso LIC abang ke lake 1st September 1956 aningkan si amahang kethek. Lake mane India Parliament along pen chepapass pensi pini laso insurance abang ke nangchemanlo. Lasi laso insurance akemang ke lahenlo je itum mane monit atum aphan laso poisa ke pachebiji aphan. Keduk kelak ba keplang atum majok atum pusitame laso avarsai kepalongji aphansi laso kematha pensi laso abang ke government pen dengponlo. Lasi laso along abang ke itum abang ke chethan damte, pini do, abroad do penang an do sita itum thek tihek tihek pen itum chethan pen itum chinipon na. Lasi mane dak abang ke itum product abang ke pamu pen pulo. Itum la longdet te product abang ke itum ke monit along damsi itum ke jordam nangpo. Kalang. Je monit aphan itum than dam nanglo, poisa chebilote itum ke, itum future aphan. Je itum jetia itum example lo, isi insurance itum thaplo pute 10 years aphan itum thaplo. La 10 years aphan itum thaplo pulote, hala abang ke itum laso pen pini lo, itum interest ta longpo, bonus ta nangpiponpo. Jodi laso kethapbom ahut jodi, laso klem thapdunbom ahut jodi abangphu abang ke apran damjoi, nani accident pen thilot. Pulote laso tangka abang ke insurance pensi pini piponpo. La office pensi piponpo je alang abang ke la sum insured pu do, la sum insured apoisa ta longpo, anke alang methang kechethap apoisa ta longpo. Oh. Mepik anlo ke nangli than pachini, than paklarpon ke. Tangte nangli sitame thanlo, insurance mate la agency atum keklem sitame private lapen government keklemdun atum sitame do. Sector do. A sector do. La apotsi private keklem atum sitame ba government keklem atum sitame hula satlang kepidun abang akenangsot lo ma ke hai? Satlang abang kepidun nangji. Tema lake IRDA laso pen ke conduct exam abang ke pass nangji. Oh. Laso pass det pen aphisi abangsi ke IRDA pen la license piponpo, laso license longdet pen aphisi itum mane product abang ke jorpon longji. Tangte puthot arjuthulang, nangli sitame muhet pen than pachiniponlo. Tame klardak pen puthot nangli than paklarpon thutha ke hai. Labangso LIC keklemji aphan kacharli ahin, mate pulonang qualification ahin abang ke kopi-an akenangsot lo, lapen ke qualification abang ke kejongpon lapuson do ma ke hai? Qualification abang jongpon abang ke not amat ke class 10 pass ke nangji. Ave nai ta. Oh. Class 10 pass ke nangji. Lapen ke-ong abang he, ong-ong me-ong lo he. Sita keve nai sita mane class 10 abang ke pass vek nangji. La-an pen aphisi la klem unji. Tangte class 10 pass pen sitame labangso asai abang ke klem un. Tangte hala a-pass ong muchot, mate kacharli ong muchot atum aphan ke, keklem angdeng tame paprek muchot, paprek pon chot chot lapuson do ma ke hai? Lason ke avelo. Laso a-qualification la-an an mata chok. Jodi he, jodi future jodi LIC agent klembom pen jodi la LIC along mata sakuri keklang dodo. Oh. Oh, mane dhorok development officer lason pini sakuri klang titi. Lasi laso development officer sakuri kechepalongdunji aphan abang ke, kejoike pulote agency 5 years keklem atum aphan abang ke joikelo. Oh. 5 years experience. La kedotang atum aphan ke 5 years la keklem experience atum aphan ke la ahin pen ta preference ke latum aphansi piponpo. Oh. La development officer aphan. Ante lake mane permanent job lo hadak ke lake pini lo permanent lo angko lake LIC pensi mane pini salary piponpo. La klembom dambom pensi angko promotion ta angko longponthu, development officer pen det abang branch manager anta promotion dam unji. Oh. Tangte puthot arjuchilang akhai nangliphan, mehejong pen seme nangli thanponlo product alam amokha. Lasi la product abang ke kopuson la akhai nanglitum kejor ke lapen product apachini abang ke kopuson la seme than paklarponji ma? Chok-i. Lalo product pu lahenlo je itum product ke do insurance along ke. Kolosi mane itum mane ining kehang ma. A product ta do, lapen ke a term ta, short term do, long term do. Lapen ke itum ke single premium pusi pulo. Mane single premium bank atum ke fixed deposit pusi pulo. Itum ke single premium ba fixed deposit ta pu unlo. Oh. Laso product ta do. Pen ke itum ke hadak ke sakuri monit atum ke keklem pen retired pen pulote pension pusi puponpon. So pension a plan abang ta dak nelitum LIC along ta dolo. Oh. Ante lam het jong pen nangli thanlo fixed deposit pu. Labangso fixed deposit ke hala bank atum along pen kachubi. Lapen nanglitum along kachubi sitame isi nat lapulo ma mate ladak kacheprek sitame dolang ke? Kacheprek dolang. Cheprek do adim ke lapu henlo je bank along abang ke, hala abang ke sum assured pu lason ave. Oh. Sum assured pu lason ave. Pen hadak ke life risk. Life cover. Hadak ke normal death, accident death pu lason benefit abang ke piponpe. Sita LIC along abang ke laso bostu abang ke life risk abang ke padopon. Oh. Lalo. Difference abang ke. Anke la sum assured abang ke dhorok itum jodi dhorok nang 5 lakh apoisa bilo pulote, 5 lakh apoisa bilo pulote nang sum assured ke nang ke 6 lakh something ba 7 lakh lason le damji sum assured abang ke. Lalo pulote laso a fixed deposit abang ke 5 lakh kebi pen jodi amonit jodi la joma damdet pen a receipt longdet pen jodi pini pina bemar pen thilotlo ba accident pen thilotlo pulote halaso mane pilo po nang hala sum assured apoisa. Sum assured apoisa hala dhorok example lo 7 lakhs lo di. Sum assured abang example 7 lakhs lo. Anke alang poisa methang jongjong poisa chibi abang 5 lakhs lo. 5 lakhs ta piponpo, anke hala 7 lakhs ta piponpo. Lalote ko-an lo 5 pen 7 lo pulote 12 lakhs longponlokpo. Lalo, laso benefit kacheprekpon abang ke. Choro lo ke nangli puthot than paklarponthu apot. Tangte puthot nangliphan arjuthulang ke hai. Ilitum bank along penang an ke-ongdung arat atum ke achiklo jonvang kachothap dam. Lapuson ta do, mate recurring di. Kalang. Ilitum lapuson keklem sitame do. Lasi nanglitum along sitame lapuson avarsai ta do ma ke hai. Lapen ke bank along pen nanglitum along kacheprek abang ke kopuson la achiklo jonvang kachothap avarsai ahin ke. Kalang. Nelitum LIC along la ta do-iklo, la non nangli pubom recurring pusi pulo, nelitum abang ke product ke nelitum along ke la plan pusi pupo, plan pen term. A term ke plan ke isi anam pini lo, dhorok 732 pupo. Dhorok anke kethap abang ke 10 to 10 ba 15 to 15. Lason a years abang ke thappo. Lasi laso along a difference abang ke lahenlo je itum abang ke non sum assured pu pamu pen le chethan. Sum assured abang do. Dhorok nang sum assured abang ke 5 lakh lo. 5 lakh sum assured lo, 5 lakh sum assured along jodi example a premium abang ke itum abang ke dhorok 20,000. Anke term abang ke dhorok nang 15-20 bosor bikoklo. Lasi haladak le damde aphrang jodi itum jodi laso apoisa itum kejoma dam pen kagos longlok pen abang ke aphi abang ke labang ta itum abang ke hala sum assured apoisa abang ke itum LIC pen abang ke hala longponthupo, hala kethap apoisa ta 20,000 ta longponpo, anke hala sum assured dhorok 5 lakh. Hala 5 lakh abang ta longponthupo. Jodi anke accident lo pute anke LIC atum pen ke double si piponpon. Oh. Sum assured jodi 5 lakh pulote accident death ahut abangke lake 10 lakh si piponpo. Plus anke hala emethang kachijoma poisa ta anke longponpo. Si lasonsi abar ali nangpipo. Hala, non ason komane jongsi la labangso asai keklem mate labangso tangka kachobidun pen pulonang chingkoiphit ba thilot, lapuson pulote labangke abat si kelongpon thupo. Kalang. Lapuson nangli than pachinilo. Kalang. Tangte kehai nangliphan puthot arjuthulang. Ilitum jongsi insurance kachobidunji aphan ining hang, mate chobidun ingtung pulote, kosonsi ilitum klem pangchengdun nangpo kehai? Lapen komat aphansi humri dam nangpo? Kalanglo. Mesen non nangli karju. Lasi labangke ilitum abangke la LIC pen abangke la agent pusi thikponlo, lasi la ilitum jodi LIC jodi office along jodi insurance chobi chothapdunji pulote ilitum ke agent aphansi itum abangke chiri chiki nangpo. Oh. Lasi agent aphansi la majok bangphu bangphi sitame agent ke arloso ta klem un, pinso ta klem un. Arta abangke lake 18 years. 18 years pleng nangji agent si klemdunji pulote. Oh. 18 years abangke le nangji. Lasi lalo pulote la agent atum aphan contact si laso pini abangke alangtum pen chi nangpaklang-ikpo, kopi a-plan masi nangli abangke kechothappo. Ba ko-an apoisa si nangli thap unji. Torok nangli ke chiklo jon along ke 1000 thapji, ba nangli 2000 si thapji, 3000 thapji, 10000 thapji, ba lakh, 1 lakh si thapji, 5 lakh, 10 lakh, 20 lakh an thapji pusita, mane la abangke a-limit avelo. Oh, ko-an ma tame nangli mane jakonglo. Oh. Thaplonglo. Anke kethap ta dak ke LIC along abangke tax ave. Tax pinangne, government tax pinangne. Nangli ko-an a-lakh le thap sita, nangli abangke tax pinangnelo. Aphrang ke tax do he. Sita non abangke la chuning la 2025 pen abangke laso GST abangke non ke uthaidetlo LIC pen ke. Lasi tax ta pipon nangnelo. Lasi non abangke la product abangke non abangke la kethap nangji pulote itum la agent pen form doji. Laso 300 form pu do. Osomar aphan pulote nangke 340 form pu do, 360 form pu do. Laso form fill up nangpo, laso ke form ke fill up itum document kenangji abangke, nangli abangke PAN, jodi akethe atum pulote, itum ke ne no, akethe atum a-plan pulote, a-customer. Customer PAN card, Aadhaar card, bank passbook, photo epak. Oh. Labangke document abangke la, lahai si nangpo. Lapen ke itum family history nang. Kalang. Korte ingjir atum a-details nangji. Pen itum mobile number nangji, email ID nangji. Si lahai aphai, lahai abangke itum fill up pon nangpo. La kadokave fill up tang-et pen pulote itum abangke ladak, ladak pini data thengpo, thengpo la tangdet pen pulote itum poisa joma nangpo, poisa joma tanglo pulote ite itum aphan receipt nangpi-ikpo. Oh. Ke kethapji abangke ilitum abangke achiklo jata thapme, chiklo jonthom jata thapme, chiklo jonthrok jata thapme, ningkan isi pen jata thapme. Oh. Lapu-ilo. Tangte ladak tangka kethap abangke ining kehang atangka aphai pen lapuson ta thaplong ma, mate nanglitum nangkipi atangka aphai ansi thap nangji? Labangke itum hala sum assured pu pamo pu he, a-target he di. Halaso a-sum assured si ilitum abangke la ahisap pensi poisa abangke thappon nangpo. Jodi 1 lakh pulote komhekpo, 2 lakh sum assured pulote thet ongmuchotpo, 3 lakh pulote ongmuchotpo. Kalang. Lasi nangli ko-an si a-capacity ma, nangli ko-an a-capacity nangli kethap un ma. Halaso ateng mane nangning hang pen ma, laso thappon longpo, ba lake lapu-an livek ni, ba lapu-an ke kom, pini pu lason abangke avelo. Oh. Oh, nangli ko-an ma nangli a-capacity ateng pensi dak abangke thapji avarsai ta dak pen itum la langpo. Halaso ateng pen a-amount mo nangklangpo, halaso ateng pensi itum abangke thap nangpo. Chorolo nangli than paklar thupo. Tangte, puthot arjulang, labangso tangka chothapdunvoi pen mantune ke sodet un-edet ahut ason, lapen kaprek kaprek akesung kepho kachetong ajok tangka kethap abang padakrak mate adak dokok pulote kopuson lo kehai labangke? Oh, kalanglo. Laso alam ta dolang. Lalo la mane lasi LIC along laso alam abang itum thapdunlo pute laso alam abang chini kenangsotlo. Kalang. Je life, mane halaso mane grace period pu. Ro grace period nangli jodi 15 days, mane monthly pute nangliphan 15 days si grace period nangpipo. Anke nangli quarterly, half yearly, yearly pulote labangke 30 days grace period nangpipo. Nangli monthly pulote 15 days per date aphi lo pulote late fine nang-enpo. Laso grace period per date pensi amonit thilot pulote. Thilot pulote labangke hala sum assured death benefit abangke longlelo. Alang ko-ansi kethap ma, halaso anamsi apoisa si chelongchotpo, atangka si chelongchotpo. Lasi laso alam abang ta kechini kenangsot. Kalang. Athema penang an atum ke pulo ne insurance thapdunlo ke. Apotsi neke mane long nangpo. Pu penang an lason dak office along ta kevang vang dodo. Kalang. Athema latum ke grace period pu ahormu abang latum chinine. Lasi laso, lasi itum kechini kenangsotlo, LIC thap aling kali seta hala grace period abang paparpedet nangji. Oh. Laso grace period pardetlo pulote mane laso benefit ke longlelo, death benefit longlelo, nor pini accident benefit ta longlelo. Oh. Lapuson jo. Choro parlo akhei nangli klardak pen than pachinithu apot. Tangte akhei nangliphan arjulang. Nangli ke labangso insurance agency abang ke ningkan ko-an bak dopo akhei klemduntang? Neli 2010 aningkan pensi klemdunbomlo. 2010 pen non pu-an sitame klembomlang. Angbong along asap gap do neli, asap hem, asap pini family problem dochet ma hedi. Amatsi asap gap do seta ako family abang neli ako che continue thulo non. Mesenlo, tangte labangso asai keklem ke kopuson akhei nangli jongjong ahin pen solangdo arat aphan than pachini ma. Labangso asai keklem sitame mesen, hemtun chepangreng-i un, mate kaprek kaprek aphan sitame ekarchakdun do, lapuson nangli than paklarji ma akhei, nangli kamatha ateng pen. Kalang, ahok. Itum ajat mane rengpon un, itum rengpon un ahoklo. Tema seta itum mane chepaduk nangkokpo. LIC abang ke itum abang ke la dulun, hem dulun chot ke chokche. Kalang. Itum ke monit chetong nangji. Customer chetong nangji. Lasi itum hala customer along si itum ke hala atum aphan poisa pathap pensi itum halaso ali abang longdunji. Kalang. Lasi income dopik nangji pute nangli abang ke hala a premium abang pathe-o nangpo. Ba a premium jodi nang ke collect abang komheklo pute amonit aphai abang do-o nangpo. Oh. Halaso a premium base korisi hala commission abang te piponpo. Lasi mane neli lalo, mane jolok single premium pamu pen chethanlo fixed deposit puson single premium. Jolok single premium abang ke ilitum abang ke 10 bosor aphan pute itum ke la customer abang ta 10.10% piponji. Seta bank abang ke la-an piponpe mati. Kalang. Bank ke 5 to 7% laso adaksi pipon chotbon interest ta. Seta itum LIC along abang ke, itum abang ke, itum 10 plus si interest piponlo. Oh. Lasi hala abang ke customer ta benefit dolo, angkon itum agency atum ta, itum ta benefit doponlo. Itum agency atum abang ke lahenlo je benefit abang ke, itum abang ke dak ke commission abang ke itum ke single premium pulote itum 2% longdunji. Dhorok nangli jodi 1 lakh thaplo pulote, 2% lote 2000. Di, lapuson longpo hedi, 1 lakh te 2000. Dhorok 10 lakh lote 20,000 longdunpo. Seta regular premium lo pulote nang abang ke hala a term upor si depend po. Regular premium pulote nangli abang ke 10 bosor term lo, mane 15 bosor a term pulote, ba 10 bosor a term pulote nangli 10% longji. First year commission pu do. Oh. Oh, anke la second year commission abang ke la abang ke pini 7.5 nangpiponpo. Anke lapen ke 5 years pen aphi lo pulote, third time a commission abang ke nangpipon abang 5%. Lasi jodi nangli la, jodi nangli jodi ko-an ma nangli halaso a premium ke nangli ke collect thek nangli labang ke la-an lo benefit longpo. Dhorok isi netum isi a target kipi dodo. Netum la LIC along. Lasi la agent atum aphan ta lason thot la facility kipipon abang ta. Dhorok nang MDRT. MDRT abang ke million dollar round table po. Oh. MDRT jodi nangli manji pulote nangli abang ke 52 lakhs 10,000 mane premium collect nangpo. Anke 52 lakhs 10,000 a premium nangli thaplo pulote nangliphan LIC atum ke ko-an lo ho, 13 lakhs 2,500 commission nangpiponpo. Lasi nangli ko-an ma nangli kechepaduk mane nangli income ta mane unlimited lo. Kalang. Lasi hem kesuliji aphan abangke lake ekdom mane chethan aram se suli nangli chepado klem ponlote. Ako lahenlo best profession lo pusi neke matha. Oh. Mane dak ke limit ave mane income abangke. Kalang. Oh, nangli ko-an ma chepaduk un, la-an si nangli mane income kevangpo. Kachepaduk ale ke longpo. Longpo, longpo, longpo. Lasi lason avarsai dopik ladak. Nangli la branch club member pulote, nangli target do he. A life ke nangli 50 ta ri nangpo. 50 ta policy abang pi nangpo. Anke nangli abang lapse avedet nangpo ta. Oh. Anta lapse jodi do, 15% ke nangli ke mane kekom avedet nangpo. Lapen 50% pen jodi nangli abangke komdet pulote nangli club member abangke damjuipo. Oh. Lason aron ta do. Lasi laso a club member abang hedi itum do. Branch club member pu do. Divisional club member pu do. Zonal club member pu do. Chairman club member pu do. Corporate club member pu do. Galaxy club member pu do. Oh. Lasi nang halaso a club member jodi nang longlo pulote hedi, nangliphan LIC pen a benefit abang nangpipon unji. Nangliphan office allowance pu ta laso poisa nangpiponji nangliphan. Anke nangliphan sale promotion gift item pu he. Gift ta nangliphan nangpiponji. Anke nangli mane telephone laso hedi chingki a bill aphan ta he. Laso anam aphan ta nangpiji. Oh. Anke nangliphan invitation la pini hedi, laso aphan ta hedi, laso abha aphan ta nangliphan nangpiponji. Anke travelling laso he, expenses aphan ta nangpiponji. Anke group insurance scheme ta doji, long nangphan nangpiponji. Oh. Anke nangliphan housing loan ta, nangliphan 5% pen nangliphan nangpiponji. Oh. Housing loan ta longpo, anke nangli car loan, bike loan ta, mane zero interest pen nangliphan nangpiponji. Avarsai nangpiponji. Matro nangli hala gari anam le chipichot ta choklo, interest abang nangli pipon nangnelo. Si laso a club member jodi laso a level jodi pa-un bomlo pulote nangli halaso a poisa ta nang 1200 pen kepangcheng pen ke up to nang ko-an a lakh anta son longponpo. La corporate club member atum hai ke nangli abangke 60 lakhs an housing loan nangphan poisa nangpiponji. Oh. Ke lake with 5% interest. Mepik anlo akhai, nangli thanpon ke ladak ale alam lok si nangli thanponlo. Kalang lo. Lasi pini ilitum penang an ke chingki chethanpon longlo tema, lapen chingki kele damde nangli kethanpon longle sitame dolang. Ding chethanlote dopik lang. Dopik, dopik. Jut un-e. Bonsitame ilitum aphan apor e kapathik pido apot, apor abang kechoklo lapusonsi neli theklong. Kalang. Lasi ilitum kachingki ingtonte aphrang, pejotje aphrang nangli ahin pen solangdo arat aphan isi kemesen avarsai mate la nangli keklem kedam kemesen avarsai ahin ma sapso pathihek pen than paklarponji ma ke hai, than pachini-ikji ma. Oi, choi. Lasi ne solangdo Karbi arat atum aphan ne chu, ma neli mane pachini ba kechiningri ba kipu kangtung ke lahenlo. Je ilitum mane kam choklem athai ave pura itum chematha chepasung nangne. Kalang. Non akai along ke itum company dopik, ba non insurance sector tame do. Lasi na jat matric pass pen jodi hem dokok abang mane dokok pulote. Vang-iknon nanglitum insurance office along, nanglitum ta nelitum keklem ason agency nang-endun ra, nanglitum product jor-iknon, ke nanglitum ta mane methang kereng avarsai abang chelongponpo. Lasi itum mane rong dochot juchot abangke dode ra. Anuttin ta itum self independent. Kalang. Laso kechoklem thekji aphansi itum matha pensi itum LIC tame abang sorkar pen nangthikpiponlo. Lasi laso avarsai ta ilitum abangke Karbi aso atum ta itum ta cho-endun nangpo. Anke ilitum jodi Parokhona aphan jodi itum chingki thekthe pulote ilitum Biswajit Bey pu ilitum development officer ta do dak. Lasi alangphan ta itum Karbi alam pen chingki dam sita itum chokji. Kalang. Anta ini ajat ak pini akerap sitame alang abangke kaita ilitum alongsi nelitum aphan nangrapponbomlo, anke majok aphan ta kerappon aphansi abangke kaiketa hadaksi office alongsi inghongkoklo. Lasi neli ke rat solangdo rat aphan chupui abang lahenlo je nangtum ta vang-iknon LIC agent abang itum ke mane alam abang agent pu ke juno dak nangnak sita poisa dopik ladak. Kalang. Poisa dopik lasi laso profession abang itum na klemlode lasi itum laso abangke chiniponpo je itum abangke laso ale doma avema pu abangke. Kalang, kalang. Chorolo akhei nangli than pachinipon apot, lasi solangdo arat nelitum kachingki alamthe karjulong arat do-an sitame ardi pipo lapen alangli kethan alam sitame ardi pipo pusi ningthelo. Tangte akhei pini ilitum kachingki chethan abangke apor kechoklo apot lasi lapu-an chingki pen le ilitum repon cheklonang akhei. Oi, to, choi, kardom.